Mambengi ya nandena kukwaniri mwanchumo tegereri andonsia sogendre tegera Kiss FM 94.1 nero inka yomoksi chaptukede keberegori yechinse sano chabona mambia mangana mayasenchira yobwenge letariane root magoma Mweno yo momoke ngati y'abantu batano abo basiriya magima abo maga yoko bwatrani wasomo basikono bwepara uyoneke wasansemo ya Mbaruku imiya Gilgil eparende ya Nakuru cha Eldoreta obutuko bwo kerero kakwenike mu basikono yo mu biso traffic imeye county yo ya Nakuru Alana Ogola niga yenekiribu n'abatana abo abasacha babere abasubati babere no mwano yo omoke nigo barenga segali yabo enke aina yeka chinga kibabwatrani wasomo basikono yo bwepara asegotebekana buna omontere wabwe yo nigarenge gotema gwetani kigali kinde igento kyamwerera gutumana obusia sobosyo amone egali yende ye track yarenge gochekorwa ase obware igento kirera batana bwo gusiria amagimabo abo Borku abagendrete kobera nkasengincho yo mutimo bweruse mutenyo gatano gatatu omega yegosieka cheskuru cyabo ababiri nigo bagendrete gosegetu ko eneke buna kobera bale nabana bubya nakobenekeria oburendi cinga kibare aserusa eyo ukwana nemesito ya mangana maya omunyakiro bwekyombeke Evangelical Alliance of Kenya account ya Kisi Charles Isaboke nigo abasegetire abeburi ko eneke buna kwira bale cinga ki nakoba amona abana babo nabego kumanya asebaberete cinga ki cigaba aserusa bunenchira ya moyo kubanekeria oburendi nabayigo kubatanga kurwa kwebwatrania amone bikorwa biribira abaseraliye amagimabo anene chinga kicigabara aserusa iyo mutimoko Abantu nigo baboliwe ko enekebuna chinga kibaganetiye abancho babo babe bakobwa to kwa gwetera senchira ye bond gose cashbill chinga kibara sebigambero ko nabare amasakara ayo arayo bwene buciya sebigambero bunenchira ye moyo ko enekebuna abancho babo babere bakobwa to kwa ase enchira irendonge okwa nane meseto ya mangana maya mo bisakurwa sensemo ye bigambero manyakantebuna Alisa Osero nigo atebuna abantu abange nigo konyora bakona namasakara yo bolimo buna ye chitaito dida nabayigo chilogbook che kigali cyabo egento gekoba akongonya na sebigambero ko nacha asengencho yo kubabwatuka abancu babo wetera senchire yo ye bonda nigo boingo abasegetire abantu baria babwate abantu babo barasebigambero nabayigo baganeti gusiborwa ko eneki abuna kuriya bare obosemi nabayigo gwetanga kurwa ko enana ebina byabo gucyase kibroka abo batebire abange babe bagukorera kubarianania asengencho yo kubasaba besa na chinga kiko bagikano konne ko gandrete korelekana sekema ke ODM barai abasubati abo bari sekema ke ODM nigo bamuboliriye omurike monene bwe keme ke ODM muske Edwin Sifuna gochiagwe tigemero mokuru sekema ke onye tergo chiako botesia merobelio ye keme ke ODM bakora wano mu mendrepe county ya Nairobi musubati Esther Pasarisa basubati abo nigo batubuna nigo bakubwatia umusimamo bumoske Raila Odinga bukugania gochiago kalemermo amono muraibwense ya Kenya Moske Dr. William Ruto abwasibate buna mbatageti amangana yo kwameraliya kurwa Moske Sifuna na barayibande abo bakomo koboko kurwa seki ya mekyo kya ODM Chidegeka ni sano nemo cha utokirigoro ye chinse isano cha banamwambia na wekera buno ke butora mangana maya senchira yogwenge tumera na isano nemo na ndenko ya letera senchira yogwenge kwende chikora isano nebere nincho ko letera ya mananda manga senchira yobwekerano tuskagendera gotegera Kiss FM 94.1 nero inka yomoksi letera ne root magoma